Whawera ike iki, auklele ia Jehova, ma'wai pe. Amen. Tau whiwhia whenga maari kini, whawhelo aki whiwhia ki tawa tahaka tawa pe, hoa whaikona tau eko sisu kalaisi, pe ako kore pe mua ki whakamalumalu atu, i he tala whakatapu kakato ko osi hono, ao whaki he kamataanga e tau polo kalama koe ni, kai ata mo koe whenga maari koe ni ki wahe mo tolba me wholofola ai o tua. Pea i he taimita tau, ko kore pe mua kapai ai harea te unga haue aki, ko whaam ke unga haue aki harea ko whaingo fua ko uhi ke tau tangata mo tau tupu ko ia aho ni, ke la vai wholofola he o tua mahino he rea whaingo fua ke te knau tolu. Pea ko whapapa makehe whoki e ni ki he tahine ko mere whakawhanua tui hangana i he whiawhin. Pea pehe ki hau eiki. Whapapa makehe whoki he ni ki Sister Chesi Prema. Pea moi visone ko ia sisu ko whetu ngingila. Pehe ki he Palestini ko ia e Four Square Church. Whaifkau Elisabeta mo ki tau tol. Pehe ki kaunga whaifkau ko toa pe he whare o Jehova. Pea ki he tohotaha ko toa pe i he whiawhini. Whapapa makehe ka mo tol whatauang ke tāpua kina mo tolu. Ki pau ke wakai mai ata. Whia whetu aku ke mea mai mea. Mau whiawhia ke kau whakataha mo tolu. Koe mau lotu ia mai mau whakaamu ke hoko e wholofola he o tua. Koe tāpua ki ke te mo tolu. Whatauang e pa mo ki ke ni hanga tāpua kina mo tolu. Pa ko puke whenga maari e koe ni ke whafonga toi pe. Ai mau pōpua ki whia kau ngā mamahi whafonga i atu. Neonga koe ki hene mau tangata i Palestini. Ka te whafonga pe tangata i Palestini Assemblies of God of Tonga, Reverend Newton toi apie mau popoak whikau ngā mamahi ke toko wā ki he Palestini Pastor Perry tau kolo i he ui kafa kua whai i Jehova ki o loto whare mau rea whataha pe pia moe toa he loto pia moe peteria ke a siope ko Jehova nane whaki po Jehova pe kune toi to'o ki whakawhitai pe ke hua whai Jehova kai ka hare aia ka koe mau lotu pe mo tu whakataha bea mo koe tau te whito ki he taimi whainga taa pe he ni whatawange bea mo e ke no atu e nonga bea mo e whie maari e pe ke ne tataki koe i he whanonga anga atu koe ni o au ke whakaheke heka o e whalau whakamāwain ke tāpui kina koe e Jehova kai ki utoi whakaloloa ko hui koe ku taimi me hoko e hongo fulu ka tuku mau ki taimi ke wahe bea mo ki mo tolu bea me wholofola ai o tua ka pau ke hena hau wholofola wakai whakataha bea mo au Tohi ko ia palofita ko Isaia, vahe ko ia hono ua fulu maono, ves hono uluaki ki he ves ko ia hono wha. Isaia waono uluaki ki he wha, pe te ulau ia pe mi he paki motua i he whiawhini. Ka pau ke ke nau whalofura tuk mai pe mua hotokanga, ilo pe ki mauloloa he whiawhini. Kau ke tau rea aku takao pe he. Saiange pe e tau loloa he whare o Jehova, hololoa au he hospitalo i Vaiola. Ke saiange pe tau loloa he whare o Jehova, i hololoa au he whakamauanga. Ke saiange pe loloa he whare Jehova, hololoa au he whaingata ia me palopare mai aho ni. Isaia, waono ulaki ki he wha, pa me tohi ko ia a plea whakatata, pe ko palovea pe vahe tolu, vesi hono ni ma. Te ulaua te vesi ko ia hono ulaki, ke vesi hono wha aio pe hono lau. I he aho ko ia e hiva aki ai hiva, i he whonua ki siuta. O ku tau mau ai kolo malohi e tutu uni e otua ai whakamoui ki hono ngahi a mo hono ngahi puke. Mau to'o ai ngahi matapā koe uhi ke huai e pure anga ma oni aia o ku tauhi ai mo oni. Te ke tauhia i he merino hauhaoa aia o ku whaaki hono loto ke te koe. Koe uhi o ku ne whalala ke te koe. Mau falala ke Jehova o lau i kuonga he kuhi eiki ko Jehova an mafi o ta engata rea whakatata pe ko palovea pe vahe tolu ba ke vesko ia hono nima falala ke Jehova aki holo toko toa pe oua na ke whaki ki he potoko ia o ou tamai he vani koe mau lotu ia ke te kohe hoa koe ni ke tāpu e kina ai toko taha kotoa peba me ho wholofola pe ke langi ia ho huafa ia sisu kalaisko ho alo pe ko mau whakamo ui e meni tuma ke ute lau atu ai vesi hono wha Isaia wahono vesko ia hono wha pe hono lau mou falala ki a Jehova o lau i kuonga he oku i he eiki ko Jehova ai mafi ta engata palovea pe poko le whakatata vahe tolu vesi hono ni ma. Falala ke Jehova aki holo toko toa. Pe aua na ke whaki ke potoko ia o ou.
Ko famu ke ngau ake fekau ko ni ko faloto lahi pa me otua mai to taha ko to ape. Ka ko famu ke to mai akia ai fehui ko hai oku ke falala ki ai. E ka ke tamang mo ta utu fakataha ko hai oku ke falala ki ai. Oku kai ko fehui atu aku ia ki aneafi. O kai ko fe to ka pongi pongi ko fehui atu he poni ko hai oku ke falala ki ai. Oku faingo fu e falala he taimi mau e mea takato. Faingo fu e falala he taimi ke ngoi maluai. Ko e kutala noa he poni he taimi ko tu fainga taa e mo uika te koe. He taimi ko ku puputu wai e whanonga. He taimi ko ku lahi anga e fehu i he tari. He taimi ko e koe o ku tau tu nuku atu ki he mea o ku ikai ilo ha poto pe ko ha mafi pe ko ha tahe lalo la ako ni si hova ngahi kau tau pe o ku ne afioi. Ko e taimi ko ke whehanga hanga iai mo e afi te ke falala ki hai. Ko e taimi ko ke whehanga hanga iai pa mo e ngutu koe ana whangalai o ne te ke falala ki hai. Ko e taimi ko ku toho ai e polota mate te ke falala ki hai. Ko e whehuia me wholofola e otu ake e taha kotoa. Whanau me kau ia te tari ka mata ke rea ki e toko lahi e pon. Ko e nau rea aku pe ko falala ke Sihova. Mari e ho tari au ka ku kehe ia me ku ke tautu mai aki. Mai mea ke wakai mai aki. Ka pau eke ke pureanga tonga kau ai hanga tona ke whanua. O ku falala pureanga tonga ki hai. Ko e tari pureanga tonga Sihova. Hange ke te au. O ku hono mui e Sihova whiga tolu. Saka utala noa tu ke ulak wha. Ko e taimi koe na le fua ke taua taina. Pia ne whakatua rea koe. O tua mo tonga ko hoku to fia. Tō whalafola i le awhiwhio he kamataanga ko ia mono houwhi wharea rea tonga. O ke ilo konga mahu inga taha koe e ne whalafola koe lai ne whakaosi. Kai ke mahu e au ia pe nei whakatonga he kau politiki lai ne whakaosi. Kai ke fu mau pe nei whakatonga he hou eiki pa mo pare mia lai ne whakaosi. He nei hau e ngai whalafola mafa ai ne awhio ana. Pe koe tō whakaosi koe ne tō whalafola pe ane pe he mai rewa. O tua mo tonga ko hoku to fia. Malo. Tua ofa eki atu. Pe haere ne afioia. Teu ki la vei e konga koina ne ngawe aki. O tua motonga ko hokto fia. Hange ke te au he tu koia ai whanua. O ku siaina motonga toki o tua. Hange ke te au ke tu ko he taimini. O ku sirini motonga toki o tua. Tuku mua ki whakafoki e lo tu ki tonga he ahoni. O ku mahu inga ke o tua motonga ko tau to fia ia. Ei kau te aia tone ke mahino. O kui kei ke WHO motonga. Ko tau mo uianga. Sihova motonga. Toki tokoni wa WHO uia. Kau aia ke mahino he fiafini. O ke ina tala noa koe ai o tua he fiafini. Ko whaam ke whakamanata ko te koe mo oni koe. O tau mo ui ki tau tolu he kuanga me tau tangata. O ku mahu inga ke ai tapa kotoa pe o eta mo ui. He ku whakatu tama ke kuanga ka mo ui ai. Ke kite whalafola e otua. Am sia mua ka palofita ia. Am sia mua ka apostolo ia. Na kai ke ia ha social media ia. Am sia mua ki nau tole na kai ke ha coronavirus ia. Am sia mua ki nau tole kai ke ha delta ia. Ka kuanga ka mo ui ia. Na nau whakatua merie mai ki ia. Na nau whakaamu ke nau mamata ki ia. He nei kai ka kai nau tole mo ui he malo he tangata. Na kai ka kai na mo ui he malo he nau lakanga. Pe ko tuku whakaholo na nau ia. Ka kai ki nau tole na nau mo ui ki nau tolu. He mafi o Sihova. Kono hinga na nau tulo ai. Pakanga ni vai fola mai ka tika tolu e whakamanatu ko eni. Mo ne o mai ka te tau tolu. Te ina tunga ta iai he ahoni. This is not about money. This is not about position. This is not about your self-interest. This is about your soul. Holau marie. Tala mai e matiu tahano verso no uani mama verso no wano. Ko hene fola sisu. Ko hano aunga ke mau he tangata mamani kotoa. Kai more hono soul. Hoko ke verso no hoko tala mai sisu. Pea ko e ha e fetongi e tangata. Aki hono lau marie o ona. Hanga mai. He kai whao koe ke puha mo koloa. He kai whao koe ke puha mo nau. He kai whao koe ke puha mo lakanga. Ko e aho peho alu. Tari masata i Sihova. Ke whakama opo ai tohunga ku ke iai. Ko hai o ke whalala ki ai. Pipike toko lahi he lo tu ko whalala anga ia. Wow. Pipike toko lahi tu whaholo ko whalala anga ia. Tala mai rewa he tohi a koe. Tohi mo huika tohi matolu. Tala mai e more langi mo mamani. He kai more tohi a koe.
e mo ho langi o e mo ho lakanga o e mo ho ki me au tohi a koe he kai mo ha me ai pe e ke mai rewa he tohi ka koe pa mo au ko hai te ke falala ki ai ei koe ke tano ta ko tau tu heni sa ko tala te me kui ko falala ko tai mo ko pe te ke ta lava ho mau fatongia ke te koe lava he mau ngawe kata ko to te uaia te ko ke puha te ke falala ki ai pa tai me ko ke fe hanga ia pe mo nguto me afana tau whakawheta i pe tau praise the Lord no i Afghanistan he ahoni i he toa tutoa o ku nokia e tari pana ai ai pe aku nau tuki he matapa ko toa pe praise the Lord mo tu ulu ko tu ke to la ia e ke praise the Lord ia to kanga whainga me te re ake au ko ia to kanga whainga rea if ho praise the Lord ko e ku whehui te ke whalala ki ai ko hai o ke whalala ki ai ei ko e ku tala no ko e ni he ku very deceptive au pite te volo ia. This is a deception time. Koe whakarifia to e mea koe hu mama. Mo e poto ka e te volo he varipata. Ta e tamata whakiutarangi ke. Mo e poto e te volo he varipata. Hanga mai kau tānoa to he varipata ko e te volo. Saka pai whakauluia luse wha. Hini ka ne varipata i koe. Kua tohi. Ka pau te ke puna koe e mai ka wahangenu ka pahapai. Kau nengai whuirea kua tohi. Tōko toi ka pristalo tō lahi ai. Toko taka ma he kua tohi ka kutala mai he wholofora i he ahoni toi ki a ngi mua toi ki whatonga e taime hu mama mai e te volo ia ki le kau tala no ato he anga koe e tūnga ahoni ko hai te ke whalala ki ai he taime oku vela i palopare maki te kohe ko hai te ke ui ki ai he taime koe oku tū whainga taai e mea kotoa pe ke te kohe ko hai te ke whalala ki ai he taime o ke whehanga i me maata e ko hai te ke whalala ki ai o whelawei mo e kahau ko ia ho moui tau tupu taka hele tau tupu whasiosio haki whalala anga hanga mai kau tāno atu te koe e kati kau tama unu tau te sia mua ngahi whakasiosio ne whahi taimi koe mo e whakamaha mahalo mo e whakafuafua koe ki whalala anga ene ku kelo hono ulu koe whalala anga ene he pāpela hono sino koe whalala anga ene he kulahi ne tanga i suka koe whalala anga ene he kupalopare ma kai ke lava mau mea tokoni hanga mai kau tala no atu ke te koe koe whalala mua ki ha mea o kupau whalala mua ki ha mea tene lava o whakamo ui koe whalala ki ha mea tene lava ho hui koe whalala ki ha mea mana mau hallelujah te look with we tau whalala hene tau hiva pa tau praise the Lord tau pehe ta ai ki fe fine ta ki poti ifo ne ta taimi no pe kwase talipani hene ko na ho mai pe ko ya ho ai pe ni mai pe ka se lu ai pe ya e ka ke te hiva praise the Lord ya ka fenga ke mari e ka talipani ai ole o te ki tawa tau ki ai hanga pe palo parema hanga pe ata tau fe hanga i moia o ne tala mai ka ki tau tolu atu uma mo falala ko tai ai ke le me ko te ki fatu ta ma ke kuanga ta mo ui ai he ko hi ko kuanga enia o ku faka ari mai ai firia ene me ko to ape ko giria te fakata ala ta Moses ki lo tonga ko felo pe atu pega Moses pa talanga to ri to to la baria Moses ki lalo ko ne ri pega mafuri ka ngata ui te felo ne ka fie manana na te ri ki na to ko hai te ke falala ki ai ko hai te ke ulu ai ko hai te ke tui ki ai mai pe e firia na ma ake folofola hua to sisu he folofola heke mai he folofola he tafaki o hua to marie ko ne hu hala tu ke misaia ko tu e ngai tu ba mo e ke ngai ki me marie na ke hua ka pentekosi me marie na ke hua ka tama lo to foloa me marie na ke hua ka tama iloa ko hua tu ki alo o tu mafi ke ne o mai e me fai te falala he ahoni lahi ngai whaka ari muenga whanti re o maari angi mui mea tau re o maari he whai ma whanongo mea ne nai tahe whai whikau hanu bako sa ta ko kamata ke tui ke kau polo kalama o te ke tui ke kau ngohe koe na ke ngohe mai pe ku pe mo pe me ko sa ta
Ko manawasi au na tulutu ia lotu he ui mai kautam alu e nau whakamatala hanga mai oku very deceptive e te volohe ahoni oku ai mai ke ifo ai mai ke lanu whakaofo ofa ai mai ke tuiki ai mai ke mui mui pe ke toho hai ka whakamanatu mai he wholofola pe akune whakotu mai ka te tautolu Isaia vahe ko hono wa hono vesi hono wha mau whalala kia Sihova heko Sihova oku lawi kuonga oku tae ngata a mafi ko hia o Sihova falala ke Sihova hanga fe ke falala ke Sihova e ka te tamata faki hanga fe ke falala ke Sihova hanga me ko ate me go falala ke Sihova hawe langa vai te lere ke toketa hako secondary ai lotu ya kia koi ko te ko lere ke Sihova ka lere ke toketa yes ko toketa ko fakai ai otua io ko toketa ka tapa ko tua ke ko lere mo ke Sihova o fa ma fa lere ki fole maki na ke exiteni he halapa ke no kai te kia uai tala mai he tola mau falala kai anga fe ke falala ke Sihova hanga mai o ke ile me ke falala ke tangata aku kumi toto aki hai aku feohi moia aku tala no moia saka o mai ke te kio fiange ko tai mi go falala I hafonua ki siaina aku na whakaheke ia siaina whakakore siaina no I siaina whakaari ki siaina whakaata ki siaina mo ui whakasiaina tari mo kominiu siaina he kua kamata ke nau falala ki siaina o si pene horo lotu whakawhetai ke Sihova pe takai atu ta whakene fo ino se initi ko whea o lotu whakawhetai mo falala ke Sihova kone osi pega te rat ain fui whakaloa kau aki whakaloa kau ke ki lawa pe o ke ki whaito o I mea tau lere ke ki whaito o we ki whaito tau lere ki whaito hi hifo hanga mai tala mai e exotosi ke te tau tolu ne whamanatu mai wholofola o toa te tau tolu ko Sihova koe o tua fuaa pe aku ngau e ke exotosi rea koe ni ko Sihova koe o tua fuaa ia hallelujah ko famu ke lavei holo to he fiafini ba me wholofola he o tua ka paureva pu ke falala ke Sihova o famai o kumi ke Sihova hallelujah ange mui mai ka te au kumi ke Sihova mafi tae ngata au ko Sihova ia ngai kau o kune pure I mea kotoa pe foto mai e Sihova ke tau falala ke te ia uluaki kumi ke Sihova he ne wholofola amen amusia mu ai TG self pe mo TCC tu mari he kau kumi social media we kore ki muri kai ke kore ia ki muri ke maha me ke kai kore ki muri ke maha ne kure titi top up mai au pa ke to la ko ui he kau muri ko top up ko ne tatani pe telefoni ko top up we ni tamai ko ta pe ke top up te ke ta fa ka ku ke Sihova ke top up ikoe kai go ua top up I holoto ke le top up I ho tuiki o lunga he ka tai mo ke fianga hanga ye mo pole ai fili o kai ke tau miri sino mo kakano mo toto ka ke ngai pure me ngai malohi me ka lau mari ko ngai potu ki o lunga o kai ke tau kakano eni ko tau whakalau mari eni pe fie mau ke top up ko e whakalau mari tata e to tata whaki e mo ki top up whakalau mari e ko e ia to lahi ko taimi ko ke mau top up ne telefoni pe ko ku moni pela to ke tama papulo ka ke ko avanga ia avanga tai mohe avanga vilo holo avanga taka le tua fare he ko ui ku ke fie mari ke ka ne top up ko ne mau pe top up in tiri alu e pe popo ia hanga mai e fe ai misio tonga ka pa top up e to pe me loto ngai o tua e fe mana Sihova e fe fakaki ake o tua ka pa top up e tangata pe me Sihova hei kai lava ke top up ka pa ke te falala ki ai o kuinga pe tuai e tau top up me Sihova ko kai mo one tau falala ke Sihova angi mui mai ka te falala ke Sihova kono ua I he wholofola ai o tua ke kumi ke Sihova ngau ake wholofola ai o tua angi mui mai ka te au ngau ake wholofola ai o tua taimi ko tope wholofola ai o tua ke palofita kuna thus saith the Lord thus
saith the Lord. Oku pehe folofola Jehova. Na kama fe oku pehe folofola Jehova. Oku kagi mo belt na pehe folofola Jehova. Oku pehe Jehova te monuia. Oku pehe Jehova te hake aki au. Oku pehe Jehova e mana ma aku. Oku pehe Jehova tapu aki au. Oku pehe Jehova. Pe mai toke tapu ke kansa. Hanga mai. Ko factia. That's not the truth. Okay, koe mooni ia e otua. Koe facts koe moni me ai aku lotonga hoko. Koe taimi ko wala e Jehova oku truth ia. He talamai si suia sione taha wha ono. I am the way, I am the truth, I am the life. Talamai lewa he wholofola ka te tautolu he fia fini. Pea koe pore ia e wholofola ke toko taha kotoa pe. Kumi ke Jehova he ne wholofola. Hangi mui mai ka te au kumi ke Jehova he ne wholofola. Hanga mai, Facebook, ai pe mo ki God's-book. Kaya ako Facebook, ai pe mo ki God's-book mua. Kumi ka Jehova nu, kono tolu ko whaam ke toko taha ko toa pe. Lalanga ho tui. Lalanga ho tui, kono te whakarea taha, exercise your faith. Tata e tamata whakatalanga, exercise your faith. This is how you exercise your faith. Te revela, so be it. I am exercising my faith in God. E more kotoa, so be it. Petuku ke more kotoa, I am exercising my faith in God. Ia to lahi, hawe na vela langi. Hawe na vela ku iko. Hawe na vela, ai te vela ka ke mamata mafi o Jehova. Talange Jehova ke palofita. O na ke falala ke poto o. Pa o na ke faki ki ho ngai mea ko ku ke fakakau i. Falala ke Jehova aki holo toko toa. Hallelujah. E ka tia mata faki fefe ke hotui. Hoka hango fulu. Nemi fa wavi genos. Ko fam ke kitala no at te koenga mela lai tolke ke falala ke otua. Ulaki falala ke poto me otua. Angi mui meka te falala ke poto me otua. Ula korinto vai tolu verso no tahi va he koe poto o mama ni koe vare ia ke otua. Koe ngataanga tangata toki kamata Jehova ia. O kai ke kamata e tangata mo otua. O kai i kulu e tangata mo otua. Pe kai ofiofi e tangata talamai he folofola koe taimi ko ta e na ie kakai toki kamata Jehova ia. Talanga neva ke palopare ma, talanga neva ke me ke fouai, talanga ke mo ngako tumu toki kamata Jehova ia. O kai ha me lahi, o kai ha me faingata. Only to those that put their trust in God. Kaki na utau lupe falala ki Jehova. Whakamanatu mai wholofola, falala ki he poto me Jehova. Angi mui mai falala ki he poto me Jehova. Katake koe ke mao poto ko ne university whamure more. O kai ke mao poto ko ni mahamani. Poto ko ni ku mao pe me Jehova mo ne wholofola. Kaute ayatu, falala ki he poto Jehova. Koe poto ine tangata tau fe hape kaki holoai. Koe poto ine tangata tau fe hipa kaki holoai. Ok, ile poto me Jehova, tene hanga tongo ni koe hake aki koe, whakaai ma au, tene whaimere rei ma au. Ai poto me Jehova, kaute ayatu. Ok, ke mau poto me Jehova i whanea rea. Ok, ke mau ia he whiri koe ni novema. Ok, ke mau e poto me Jehova he kabineti. Ok, ke mau ia university. Mau pe ia me Jehova, mo ene wholofola. Falala ke poto Jehova. Koe taimi ko fai tu unia e poto me Jehova hawe makehi. Hallelujah. Saka tata me ko fai tu unia e poto me Jehova. Hawe ngo fefine ua. Fefine tahami holonga vavau al ko hao me ai. Fefine tahami niwa na ta hao me sam ka mo ko. Hawe ngo fefine ko na ki pepe na mate. Mana tu te kai hati ena e ia taimi ko ia. Ma tu na kai hata fa siusio he ako ia. Na ua toko ua pe. Pe mate koe ai pepe ta ha. Tu mane fe fine koe fetongi ke ile tala noa. Pe koe osi koe fetongi pe toka toko lere ai ki foi mohe. Ko hai e to fa mau ki ai. Poto tangata i kai lava hala ma CCTV ke ne tala mai e pe ko hai na totonu. Hala pe mo ha evidencia ke ne tala mai. Yes. Ko me ia aku. Kana watu koe mea mare na heria tu ke pato me he otua. Ko tala nong ke ek minister na hanga ike we ulo toke maloto. Ko tala ek minister ke ke hau akuia hato tu hapa ke talaka ko ke fie mata ko ne otua.
Pag may bitaw may utak ka koy, ay koy fai malo tu bitaw, ora ki talanoa ka koy. Pag fai talanoa koy ni kiai. Dahil misa, kau kiri atai bea koy. Hau koy ngo fesine pe na mai. Pari atu ke poto koy me o tua hangi mui me ka tau poto me o tua. Patomai bea dole poto me o tua. Toy mai pepe. Tu mai gloto. Ka sio pe poto e tangata. E poto tangata. I ka me fai. Tomai me hereta. Tomai. Toi me hereta. Pea tu leva he poto me o tua fahiua mari. Ave taha ka koy pa mo merino. Kei fai ne whakamatala ngau e hake whewhine e ta whaaki. Owa! Kei kiu kei lavao. Atu kei maana. Kai na whewhine ta, kai whahi oa pe. Pe atu rewa e poto me o tua waala e koi. Awe pe kei whewhine ha ana koi a. Pea a vea mani o au mai ke ahoni. Kau tala noa ka te koi. O ke ile taimi koi o ku whai tutu ne poto me o tua. He kai ke tau hipa ki tau tō luia. He kai ke tau he ki tau tō luia. He kai vave le ambulance mo alu ai mate ia. He taimi whai tutu. Ko e ku whehu i. Ka pau te ke mo he poto e tangata. Sare mai e ta fitu vesono ni ma. O ku pehe e Sihova. Ke mala i e tangata whalala ki e tangata. Kune nima ake kakano. More lo to me Sihova. He kai ilo ia te muha wai e lerei. Ta koe la e i. Kai tala mai i kai. Hau pe koe China. Hau pe koe Amerika. Hau pe koe Australia. Hanga me kau tāno ka te koe. O ku ke fie mau e poto me Sihova. Government of Tonga. As a citizen of Tonga. Voting for you. Ku whaam ki tala noa ka te koe. Koe ke mau fie mau ma te take kina poto e tangata. We need a poto whakaotua. Kau ki rea ke kakai e whanua. O kui kai fie mau e poto whakai tangata ia. Eo koe mama koe mea ofai o tua. Kakapau hei kai hiri o ai e poto me Sihova. E riaki Sihova e whanua. I rather have ai poto me o tua. Iha filosefa toke tā. Hai pua. I rather have ai poto whaka o tua. Whalala ke poto whaka o tua. Hallelujah. Tātai tamata whaki ke saipe. Hanga me kau tāna te poto whaka o tua. Kau tāna te poto. Koe taimi ko ku whiri poto whaka o tua. O ku kehia me whiri poto whaka tangata. Whikau e Sihova Samuela. Alo pani mai tui. Wak Samuela vai taha no. Koe ne te pehe tu pea Samuela tu. Peke ke te pini ia ke poto whaka o tua. Kai tu uia he mata ko Samuela. Mo ne poto whaka tangata. Ona ke whakakaukau ko whaiwhe kauku ke osi supa tika. Ona ke whakakaukau ko lava mea ko ke supa tika. Kai pe mai e paloparema ko hai koe moau. Kai ke pe mai e pe whaingata ko hai koe moau. Koe taimi pene halakaka ko ne halakaka. O ke ile kakai tokai he paloparema, tokai he malaia, koe kakai te whalala ke Sihova. Ka tu leva o tua alo fili mai tu ki pan. O ke tangata ta tau hono loto. Me fa no le ka o tua. Ke tangata ta tau hono loto mo fina ngalo. Kai nga tonga. Ka pau e kumi a tonga ke Sihova e tonu e tau fili e fai novema. Hange ki holo. Kau te ayatu. Ka kumi a tonga ke Sihova e tonu e fili tau fai. Alua tu peka Samuela, mana tu ko Samuela ne tala no mo Sihova. Samuela mana mo tua, ta ko lava pe Samuela ia fili fa kai tangata. Ikai kawe poto tua. Ko ne haupe alahi, taman me fe, alahi na. Me a to amo oni tika mo on. Tata te tamata fa ki me a tika mo ni ko ne asimai. Ko ha no tikuri. Ko no tikuri ko tipilori, we tipiloma. Koe ha, whakamatala maha no ngai toke. Toke tā hea, toke he ha, whakamatala kotoa. Pea koe ne hau, o ki whetama, o kui he takawhalu e tui, koe au alu holo, o takai holo he saula, koe no wholai. Pai pepe Samuela, tā o kui he ni, ai pani ai o tua. Hanga mai kau atu e tari whakawawau koe o tua ke shut up. La kukore te peke ungaga rea whaingofua. He koe rea whakawawau beha, shut up. He ku ikai tatau e wakai e tangata e wakai e Sihova. He ku whire tangata he poto hono atamai. Ka ku whire Sihova ia he poto hau mei olunga. Petange Sihova kouriaki. Hangi mui mai ka te au kouriaki ia. Talange tamata whaki o kouriaki ia Sihova. Ahai! Aina peu ke ilo i. Ai koe ku ke whalala ki ai. Pea peatua Sihova ia.
Kouriaki ia. Aleluia. Hatam kouriaki moia. Au ki hono fitu kouriaki moia. Teile tama hono valu ko Filipe poto. Me otua. Kau te ayatu. Ko Filipe poto me otua. Ko ki pui toa no ko tama hono valu ia. Na ave ki uta. Ke hono fotunga me toenga fitu. Hange. He koe na ne hiki koe folofola. Na tu ia fai e tau hanga hala. Na whanau ia ki mama niko hanga hala. Hange. Na e fai ke he me toenga kau tama. He koe ke specify mai he folofola. He koe hui koe tunga koe na o koe ave hasi tahali aki pei uta. Pe asi reko ne tau tahatolu ke tahani mahano waha tau motua. Pe si ave ke alo whea ngahangai moe pea moe laione moe matehi uta. Ka utana mai e Sihova ia. O ke ina tangata moe whewhine falala ke Sihova. O ku monu ia mau pe ono i kuanga ona. O ku whakatoka ngai pe ia e Sihova. Falala ki he poto mea Sihova. Hangi mui mai ka teo falala ki he poto mea Sihova. Te ke mau e poto ko ia mei fe. Mau ia me tohi koe. Kono ua falala ki he tataki ai otua. Ange mui mai ka teo falala ki he tataki ai otua. Ia e himi ho tau kainga ue siriana tapua ki a pito. Ka alu haka alu hifo e ki he te rea. Ka hake he mounga hifo he te rea. Tete mui pe. Aua hiwa loi. Fihene takia koe Sihova e te rea ma ke afi koe ke tafa aki. Takia te Sihova ke mo kaka he mo unga he ka pachelo koe. Takia te Sihova ke mo alu he whaingata afe koe he tafa aki o he ka first class mai koe hai. Falala ki he tataki ai otua. Exotosi vai hono taha wha. Tano taha puakien. Exotosi vai hono taha wha. Koe taimi koe ne aha wai otua tataki mahono kakai. Angi mui mai kia tataki mahono kakai. Tala mai ange pe ka computer tene lava tataki hafu kakai toko lahi pehe. Kakai tai mau pehe. Kakai fai ke he mo oni. Sila ipo gefo ke tau kirea koe ki siu. Anga te hara ke to. Hanga ke to taha whakio talanke. Koe ki siu. Koe winga tapaki ki siu koe ni mamau. Ka taki ku kehe ni mamau me whakapoto. Koe whainga kakai koe lipa tala mai he folofola. Koe taimi koe nai tataki mai nau tolu he otua. Angi mui meka tau tataki mai nau tolu he Sihova. Nau hao whehanga hangai mo e tahi kulo kula. Talange ange ka paiteni pe tene lava whaka moa tahi kulo kula. Pe koe waka manuao e whiha e hao whainga tahi kulo kula. Ke paase fuka kai ke kauhala taha. Talange e Sihova. Koe taimi o kou eiki wakai. Koe taimi o kou tataki ai. O kui kai ha whainga taa ia. O kui kai ha me ai e taima lava. Falala ke tataki a Sihova. Hallelujah. Tataki a te Sihova ngā e si tunga kuma iahi aho ni. E ke mai toko lahi ka te ao. E te sisin kena ke whai. You prepare to face the consequences. And I say 1,000%. He koe te alua uia he kulo i hoku loto. O koe te alua uia he ku whakakaukau. Koe te alua he mea le rei mako. I'm just walking he tataki ai o tua. He tataki ai o tua. Pea taki atu he o tua ki nau tolu he toa wha. Arako he toa wha. Koe whare kai mei whe ke whawhanga a ke fulau miliona he toa wha. Koe whare kai mei whe. He hausi kato e whare kai a tonga niu te ke wahe ua nau tolu ia. Hanga mai. O koe kai a kau lalanga. Koe kai a kau kokaanga. Koe kai a kau alulalo. Koe kai a kau fie kai a. Koe kai a kakai lalahi. Pea koe kalasi ke hatu e nau kai. Koe katanga kakai. Te mau kai mei whe talange Sihova. Koe taimi o kou tataki ai o kou kuki au. O kou whakaai au. O kou tofahala au. Koe uhinga ia ta sisi pe ho mo ui. Koe uhinga ia ke fe to ake sto hifo. Koe kai te ke ilo tataki ai o tua. O kui kai whakatatau ke poto e tangata. Kai whakatatau ke meo ke sai ai. Kai ke whakatatau ke mea na ke anga ki ai. E whakatatau pe ke whina ngalo e o tua. Falala ki e tataki ai o tua. Tok ha computer ki muin. Tok ha umengai poto ke ki muin. Te kei ke riwa tua taha. Ha poto ia. Ai tataki ai tamakoe. A Sihova. Ke whakahau whea pure anga tonga. Ai hau o tonga. Tupa wano. Pe pehe ke whare ha moe ofo. E whea mau ha pure anga. Te nau whalala ke tataki ai o tua. Whamone mone pekau ki la vei hanga tonu atu. A mea hanga tua wei ke kuloto. O kai ke WHO tene tataki a tonga.
Ko te ayatu o kai ko WHO. Malo bi WHO. Thank you so much. He tonu mo fai. Ka tu pe mo ke tataki si hova. A fonua. Ka paupete ke te ki fehu i mai ko frai longa me fe o ko ke question WHO. Hanga me ka tau no ka te ko. Te ke lava WHO solova a ti a telta variani fisi. O kai ke lava WHO wi solova a me ko hoko India. To kore paanga WHO he a honi. Release mai na neusi to koni mai ai sirini ka mautolu ka mau ke to koni ki mamani hanga mai ka paue hanga tonga ke Jehova e tataki e Jehova tonga hei kai malaia hei kai auha hei kai osia tonga. Whanongo kere ko mai he potunga mo uipa ku honga ia. Ka to amone potunga mo tonga ko lotu maki na utolo. Ko na si feinga ke o na mate fonua. Prenga tonga. Hei kai mate fonua ia. Hei kai lava. He COVID pe ko hu ko ni malu i tau tolu. Ko tala no tu he ko honga ia o he na nga we ka ko eni. O ku ngata pe ata mai mai poto i tangata. Ko ha ka tala mai. Ai peka toki vari tata ho mo. Ko haku secondary tata kalaisi. Talanga reva o tuaki isileri exotosi peka vai ko no wanoa vai wafa. Alma te talona vai mo ne re tua. Ko si hova ko o tua fua. O ko fua. Hei ke faka wa iau. O ko fua. Hei ke te ai ma tatau. O ko fua. Hei ke to mo lo to me te au. Talanga reva o tuaki he palofita. Te wai ke mahino ki isileri e taime ko fua ai pe si tua si hova ia hanga mai nau kai e kona nau kai o au pe nau kai e kakano e tangata e taime si tua ia si hova maki nau tolu hei kai tari he sino ko he ni ke si tua tonga me ke si tua si hova me tonga tau hanga ke si hova kai tuku ke tataki e si hova at fonua kakai e fonua november unu mai we need a leader teni tataki atonga me Jehova. Koe aha koe nau koe tau whiri, koe nau takai mai. Mai ho mo falala ka mau tolu. Mai ho mo falala ka mau tolu. Ke mau humo ia. Pake algo si tu mai ka mau tolu me loto. Ka mau tolu hangato. Hang it's about time to rise up atonga. We need a kakai. Uluaki e mataki mana vahe pe falala ke Jehova. There's no question mark. Okay, kau aya to reva he poni, kau ka plan B as Jehova. God has no plan B. Kau tangata mo fifini falala ke Jehova has no plan B. O plan A pe mo Jehova. Ala te plan A tala mai o dead end pe ma Jehova don't worry. I'll make way when it is dead end. Te ke to fahala pe au. Ko Jehova eu kai plan B Jehova plan A pe Jehova ia. Kau kita la noa ke fie mau ko ya uluaki fie mau hataki itonga hapure anga. I don't care about ke pure anga ahoni. I don't care ke pure anga ko ri. Ko to kanga ke pure anga te tau laka tu moia. Fie mai pure anga e mana vahe pe falala o tua mo oni. Orea pe he o tua motonga ho tau tofia. O kai ko siaina motonga pe to kilotu ke Jehova. O kai ko tapriwe chei motonga pe to kilotu ke Jehova. Ai ke o tua motonga to ki huma tapriwe chei lahalo. Hu mai mo siai nai lalo, hu ka to mai lalo. Anga to ta waki hu lalo waya ka to mai. Kono ua. O kau fie mau hapure anga. Te nau whaka apa i e hau koe tuyo tonga. Koe pani ai o tua. Peke hou ei koe whanua. Fie mau e pure anga te nau whaka apa i. Hallelujah. Kono tolu koe whi mea tolu pe. Tau fie mau e pure anga e ofa mo oni he masiva. Pe hake aki ki o lunga. O kai koe ku kai makona ako. O kai koe ku alu aku ia ke te au ke te ngau mo fare. Koe ku alu mai masiva. Pe tala mai leva herea ai poto. Ko ia o ku ofa ke masiva, o ku kai masiva ia ha me arere ita. Ko ia ku ofa ke masiva me tu hausia, kai masiva ia me arere ita. Hanga mai. Ka pau nei fei lau lau. Ho tau eiki mo tau whanga mo ui. Tau ko ton ke fei lau lau koe. Tau fie mau e pure anga o falala ki tatake atua whakaos. Tau fie mau e pure anga o falala ki mafio Jehova. Hangi mui meka te au ki mafio Jehova. Kai ke mau pe koe pātere he tau whē. Ngalo i te au. Na e whaifatongia whakalau maari e iniwa. Porque taimi koe na e puna e a whiba. Koe whanonga koe he historia no tala noa i.
Pene hau peo fotu e whakamalu. Pene tange e ngata pe ai. O kuia koe whalala ke mafia e otua. Hake mai pe koe mai hau koe mai koe nau mai pe ke tu whakaese e pe ai. Kai tu pe kakai o hiva mo whakawhitai. O kuia koe whalala ke mafia e otua. O si mahino pe te mau moho kotoa te mau paku kotoa ka au mai ai surifa. Kana ne vete ne whalala ke otua. E lava nei hataki to ai tonga tu i malai whakapuna. Pene rea hake ko whalala ke te koe isi hova. Koe ku lotu ia he aho kotoa pe. O kai koe whai whekau. O kai koe mea kou lava. O kai koe tunga koe koe tang eiki. O ku wako pe ku mo ui ke whalala ke te koe. Ke whalala ke te koe. Whalala ke mawhi o tuam. A tohi ka sione vahe taha. Sione pake vahe kohono taha koe ke sola me toko lai. A tala noa taa puaki ko ia. Lasa losi. Maata bemo mere. Te pangane puke lahi aia maata. Lasa losi whamure more. Katang teke toa COVID fo ni ne toia. Pea puke lahia. Aluatu e talaki ai. Talatu ke eiki ku mau hono ofa anga to taha ko ofa ai. O ku mau e COVID. Paka fe COVID fo ni ku tel ta variant. O ku ne mau e mate ai. Ke ha umua hanga mai. Ko nau falala na ngata pe fra mu mahaki. Ka ko fe hui bon. Teke falala ke mafia o tua. Te ke whalala ke mawhi o tua. Pea mate la salosia. Hangi mui meka tau. Pea mate la salosia. Mate ai amanake e toko lahi. Mate e tau mua mo purpose e toko lahi. Mate ai ki lotu e toko lahi. Mate ai e hiva mo skiti e toko lahi. Mate ai pepe mo tau ki mea kotoa pena e ako mo teu. Osi kotoa. Osi pa mo palani mo visone kotoa ai. Pea ne mate ko iapa nau ave ki whai toka. Pea toki ere mai pea si suya. Aku ke ilo ai mafi ko tua he tala mai he folofola ko na tau lau talange o tua Isaia wano e sono fa mo falala ki a Jehova o lawi kuonga he oku i eke ko Jehova ai mafi taengata mafi unlimited mafi taengata pe ave tu ku fai toka pe tanu o si ahu e fa to ga wata sisu hanga mai it's never late. Au te reitoa mui tō taha kalaisia. Haua ko whiua he tari, au te reitoa mui a kalaisia. Haua ko pāhia au he tari. Pāhia a saula he tari. Ne talanga sa miua la aho e fitu ko hau, pia pāhia he tari. Tu haka whei lau. A kia pala fita tua. So ko rea aho ni, whare ngangau. Ko hana ke alai o whai e ku mea. Ui koe ke tui ui au ke palo fita, hana ala tuhu ki ai. Hana whiua he tari. Whanau he lau. Whiua he tari ka mati mo vete kakaia. Pa whai e lau. Pe hatu rewa e palofita e o tuaki ai. Kana ke whanau ki wholofola si Jehova. Kana ke whalala ke si Jehova. E whatu mau apureanga. Pala pe hatu rewa si Jesu mo tuku i whi. Mana takat ke whanua loto. Kana oa toka ke whanua loto. Pe hatu si Jesu. Teka e maka. Lere atua maka. Au aiki. E ku namu haa ia. Toko lea kau lotu lago na watu ngā hene. O ai ko osna maa au. Kai keu te tāu au eki. Kai keu te au ngā au tua. Ko nau sio mai o tua ku se kasi ko toa pe nau sio mai ka te au. Kai peke taha tāu ia. Hanganga si sue veso no whānoa sio ne tātaha. I kai nā ku tala ke te koe. Ka pau te ke tui. Te ke mamata ke mafi o tua. Ko fui rene ne ngau aki. Ka pau te ke tui. Te ke mamata ke mafi o tua. Peko rea ne o ange. Pepe ange maatau yo iki kau tui ka te koe. Te simbolo, wane whai ngofua. Hai tunga koe hau he aho ni ko whamio tāna ke koe whalala ki Jehova. Ko hai te ke whalala ki ai. Whakamalo o pito ki ngai huhu malu i ku whai. Ka koe ni. Heka te tau malu ko toki tau toluai. Heka ke tau moi ko toki tau toluai. There's something far more and far beyond. O ku toi mālohi angeia. O kui ke tātaa sisu kalaisi. Yes, o ku tokanga ki he whakoutua ke mahaki. Tau e taha mai konga e kui Amerika. Nau tala lota sāpa te kou nofo he api. Pea ku nau ngau e he pure anga. Na fie mau ke sivi ko toi api. Pea siva te toka taha ku mau ia he kolona. Toi sivi tu o ua tala ku mau koe.
Na wanga reba putunga mo ui o te piengenga ho mawapi. O no whakatalo te Korontini. Ko talangi kia, I am going to Hawaii. Te waluau. Tamai nau tō. Ko ke poki ke siwi. Te walta siwi. La to siwi. Tamai pihau me api fe. Me api koe. Ai koe kulotonga Korontini te yes. Te hau peka te siwi. Osa ahua me heni waki toki alto. La to te siwi. Te talamai pe me tatau. Whengai ke positivi. Kau ke peke maua positivi ha. Hanga mai. Oku kai ko eku mo uiko. Eku kaimo. Eku whaito oko. Eku mo uiko. Eku whalala ke Sihova. I'd rather die trusting God. He falala ke tangata. I'd rather die. He kutui ke he otua. Haku mate he whaitutuni mai tangata ke te au. Falala ke Sihova. He pone ko ki ongo I pe pone ke niku putu. He niku ki fifiri. Kagu secondary ha tau otua. Hamre mone pe ila infrastructure otonga. These people here can build it. He na falala ke Sihova. Please don't let China build us. Let God build us. Aku kominio sia saina ia. Ko fefisi hokuloto. Mo sio ke hako tupu e fonua. Pa ko rea hanga tonu, he ko tonu ko tangata I fonua tongau. You have to trust God. Mahalo pe ka patu whakamao popo e malanga he poni. Whewhikau ka paku ke whewhikau ka koe te falala kakato. He koe whoi rea aku pehe. Falala ke Sihova aki holo toko toa. Koe tātoi ngai, koe tātoi mea toi tuku. Ai ke holo. Ka paurewa koe te ke falala ka kata Sihova step down. Live whewhikau ia. Ka pau ka hamene suku koe kehe o tua ka koe te ke falala ka kata Sihova step down. Ore hatoni ke pureanga. Koe mau whia mau tangata hataki o ke falala ke Sihova. Pea ka pau kai ke falala ka kata Sihova te mau talatu hanga tonu mo reo e kakai e poni. Get out. Fekta pito ia. Kau fia mau ke monu ia fonua. Fia mau ke mo ia kakai. Koe tariku takape ko falala kakato ke Sihova aki hoku loto kotoa. He kai te whaki ke hoku poto oku. He kai te falala ke mea he tangata. Te falala ke Sihova. Kata rea mai peo tua Isaia talange ke hoku kakai. Mo falala ke Sihova o lawi kuonga. He oku tae ngata ai mafi. O Sihova. Hai mai ei ke tawai e tangata tau toki lotu. Tawai e mea kanga tau lotu. Rakai mua lotu. Rakai mua Sihova. He ka maluanga ia tonga. Ka lotu ka mei niuto ua ki hatafu. Ka lotu mei nuka alofa ki wha motu. E whai mea whakaofo Sihova. E whakaake whanua. Manu ia kakai. Ta ofe trucks. E osi e mea kotoa pe. Kuikuia nge whetuku ke iai. Hallelujah. Kuikuia nge whetuku ke iai. Mau ke ongo ki puputu e whanonga ke te koe. Whaingata ai mo ui ka te koe. O koe hen ki whakahoka te whalofola e otua. Falala ke Sihova. Koe ne whotuka kore mai pia e otua. Falala mai ke te au. Falala ke Sihova. O hanga e toa mai falala mua ki hoku poto. Ai poto a Sihova. Falala mua ke tatake ku whai e Sihova. Falala mua ke mafi o e otua. Ka pau ke tauto whenga ngai mua maka. Pau ke tauto whenga ngai mua horisi u whenga taa. Whenga ngai mua paraparema. Koe ne re o ofa e otua. Te ke kei falala mai ke te au. Ka whai mea. Ka pau ko ia he fia fini. Peke ka take ake ki o lunga honofo anga. Ka pau ku ke heni he fia fini ku ke fie mau e tokone e otua. Ke fie mau e tunga whakai falala ku ke iai. Mana tui ko tua fua aia. O kai fie mau e Sihova ia. Ke ai hato hingoa ke he motonga pia toki lotu I lalo. Ko fie mau o tua motonga pia tau to fia re vai mo Sihova. Ka pau ke heni he poni ke fie mau tokone e tua. Ka taka ke peho no whaanga ke o lunga. Ka pau ke wakai mai ata. O wau atua e kui ke te kohe. Ke fie mau e tokone e o tua falala ke Sihova. Ka pau ke whianga hangai moha pore. Ke whianga hangai moha mea kulahi. Moha mounga maha olunga. Ka pau ke whianga hangai moha afiu kai ke lava ia. Hanga mai ka wate whekau e poni me Sihova. Falala ke Sihova aki holo toko toa. Pe aua na ke whaki ke poto o. Aua na ke whaki ke poto e tangata. He kulahi e Sihova ke whakawhetau lake te koe. Hiva mange kau hiva he whiawhine hiva taha. Pua puka nge holo to ki he otua. Pea ke talange ki a Sihova. He poni ko wako ke falala ki a te koe. He taimi te uwhanga hangai ai pia moe mate teu ke falala ki a te koe. He taimi te uwhanga hangai moe whaingataha teu ke falala ki a te koe. Ko au e toko taha ko hia. Falala ki a Sihova. Falala ki a Sihova. Falala ki a Sihova.